Kunjamasiktasa. Jichhürusti liyt'asipxañäni, t'aqt'asiñäni Hechos, capítulo 12. Mayat liyt'apxañäni. Uka arunakasti rey Herodesaxa yaqhip arunakapawa thaqhisina. Sullkana jupasti Juana jilapa Jacobonxa espadampiw jiwatayna. Judionakasti ukham walitap uñjasiñja Herodesax Pedrox qhatuntayasipxatayna, uka arunakasti jan levaduramp t'ant'am manq'ap fiesta arunakanwa Pedrox qhatuntayasipxa. Herodes carcelar uchatayna, ukasti Pedrox pusi tama soldadompiw uñjasitayna. Sapa tamasti pusi soldadompiw utjarakïna. Herodesasti Pascua fiesta qhipt'ana. Markan nayraqatapax uñtasiñ saratayna. Ukhamaw Pedro carcelar soldadompi wali uñjayasiñja, ukhampis Tatitur arkasipxañ Diosax oracionamp jan ukhamtasa jupan yatipxänxa. Herodesasti qharüru marka nayraqat irpsuna sisa. Uka arunaka Pedrox pampi soldadonakamp taypinwa ikiskäna cadenampi chinuntata. Maynir soldadonasti carcelan punkupaw ikiskäna. Uka arunakasti akatxa Tatitu anhelapaw Pedro carcelan ukhamasti mä jach'a ukan kantatana. Anhelasti mayja sarapxänxa, llamt'asina, iki sart'ina, uka sarata sarakina, maykisa, markisatam sasa, ukampiw Pedroxa amparukapxa. Chinukamp cadenampiw jarjatarixa, ukatxa aljarasanxa, jan ancha cinturonampi chinuntasa. Pedrosti uka arunakax luri angelakasti saskakïnwa, iski ukatsti arkana sasa. Kunjamasiktasa. Jumanakax yatiptat khitis wali kusisya, kusisit jaqi. Pastor uksapar ukati. Jumanakax yatiptawa. Jumanakax ukhamaraki wali. Kawkhatixa liyt'asiptana aka Bibliaxa. Khititix Herodes, uka rey Herodes jupasti. Jupaw jiwayay munaynxa wal jaqinakaru. Khititixa jupaw jiwatayna jilatap Jacobonxa. Ukatxa Pedrorampiru jiwayay munaptanxa jupaxa. Jupasti. Kawkhatix utjanxa, 15 soldadonakax utjanxa. Ukatxa jupanakaxa ut'asipxänxa. Ukatxa chiqpachati akaxa, akham lurataynata sasa ukham. Janiw nayax iyawskti sasa ukham. Janiw nayax wali chiqpach ukaru nayax iyawskti sasa. Kawkhatixa liyt'asiptana aka arunak Diosan arunakapasti. Wal kunjamarakis sasa, khiti ukatxa Jacobo jiwatayna, jupasti wali kusisitayna ukhamxa. Jupanakas Pascuan ukhankas akan uñjatayna. Ukhamaraki wal yuspagartan Diosaruxa. Khititix wali qhana Diosaw jupaxa. Khitisa, jisa. Wal uka presidente jupati sasa. Jumanakaxa Diosaxa, Diosaw wali jach'a, wali qhana jupaw qhanax sasa. Uka iglesiansti. Ukhatixa Pedron carcelar apantatapxataynxa, jupaxa ikiskänxa. Janin jupaxa yatkänti qhiru jiwxana sasa. Kawkhatix liyt'araktanxa akhamxa, akaw chiqpachat sasa. Janiw akamar, janiw walik sum aka historianak uñjtanti. Nayax ukhamaraki naya uñjta. Kawkhatix nay Diosarukiw iyawsta, jupaxa taqpacha juchanakaxa apxi. Nayan tataxasti, aka chiqpach aru nayax parltxa, jupaxa janiw iyaskanti. Nayaxa parltwa aka arunaksti tataxaruxa, ukatxa tataxasti katuqaraki salvacionxa. Akasti Diosaw lurixa. Ukasti akankasktan tataxa, akankaskänxa, ukatxa jilataxa akankaskän, ukatxa mä jilata, ukhamaw nayan familiaxaxa. Taqpach jupanakaxa iyawsxanxa Diosaru. Kawkhatix nayax ak lurtxa, kunjamas nayax akxa luriristxa sasa. Aka salvación kata nayaxa wali suma aka arunak nayaxa tataxa parltxa. Tataxasti janiw iyawskanti Diosaruxa. Akaxa walispawa jumasti iyawsan sasa. Ukatxa jupaxa wal kant'asipxänxa. Jupanaka umantatänxa. Jupaxa iyawsanxa, Diosasti janiw umantirikit sasa, umantaspati sasa. Ukatsti Diosana wali yuspagaratwa nayaxa. Nayasti utankayatxa, nayan utan tataxan utapan ukankayatxa. Ukatxa tata, jup mantam sasa. Nayaxa warmixampi mantapxtxa, ukatxa sarxa, ukatxa utarusa mantapxtxa. Tataxasti ikiñan inkiskanxa, ukatxa jupaxa qunt'asi. Ukatxa jupax may parlt'añ munxatayna. Ukatxa waq'aqixa, ukatxa wilakix waq'aqixa. Ukatxa warmixasti jachaxaraki. Ukatxa nayax janiw uñjtum ukxa. Ukatxa nayasti, kawkhatix uñjtxa. Nayax pist'asiritxa, kunjapas ukxa sasa, ukhamxa. Ukatxa nayax q'ump, ukatxa wali q'ump, nayax jarsuwaytxa. Ukatxa, ukhamaraki ikiñaru nayax q'ump lurtxa, ukatsti tataxasti. Tataxasti jani kuns jup siskitsa. Jupasti janiw kunsa iyawskanti tataxanxa. Ukatxa jist'anti lakapasti jani kunsa arskiti. Tata, walikiskitati sas. Nayaxa parlt'araktxa. Tataxasti. Janiw akan utjkiti, kunjamatix tataxa, jupasti janiw munkarakti kawkhatix llakispan, wiñay, wiñaykwa. Jupaxa iyawskäna Diosaruxa. Kawkhatix naya siritxa juparuxa. Jupanakaxa taqpachaw amigonakamaxa sasa. Ukhamasti sas, ukhamasänxa. Jumasti, jupasti janiw, jupaxa wal umantañ munxatayna, janiw jupaxa dejañ uka munkiti. Dios, sas ukham. Tataxasti katuqañapaw aka salvacionxa, ukham nayax jawirt'asirit Diosaruxa. Uka urusti. Ukatxa, ikiñan, ukatxa mayampirakiw jupaxa waq'akarak wila. Nanakasti jani kuns lurañ purxapxti. Ukatxa, mayampirak ukatxa, ikiña wali q'uma ikiña, chhantaxpara, tata walikistati, sas jist'apxarakta. Jupasti, jisa nayax walikistu, ukham jupax sirixa. Jumaxa aka kuns muntaxa, nayax ukhamxa muntaxa, ukatxa sas, uka jilataru, jupa jilataru nayax ist'ayaxa sasa. Kuns jumax sañ munta sasa, ukhama. Ukatxa ikiñaru mantxaraki, ukatxa ikxaraki. Jupasta parlaskarakis. Kawkhatï nayra kuns jupaxa parlsaxa, ukaki parlituxa. Ukatxa ña tukuy ukatxa jupaxa parlituxa. Kawkhatix mamamasti, kawkhatix mamama jiwxir ukharu uchitatxa nayaruxa sasa, ukham saraxa. Ukat jupas sarakitu, jupasta janiw, jupaxa taqpachaw uka amigonakapax umantatayna. Ukatix jupasti. Kunjamas nayaxa iyawsiris Diosar nayax umantit. Ukatxa chuymapanxa sarakinxa, jupanxa jani tukuyjiw jupan jakawipaxa sasa. Akanxa arunakat. Kawkhatix niya jiwxa, kawkhatix mamama jiwxixa, ukaru uchanta, ukharu uchantatix nayaraxa sasa, ukharu nayaxa enterratat sasa, ukham sarakinxa jupaxa. Ukatxa. Jupaxa janiw tatapa utjanti. Ukatxa. Ukatsti nayaxa, naya, maya jilataru nayax juparu. Walja nayaxa jupampiskatayna. Ukatxa jupax situxa, ukatxa, aka is kamxit sasa. Ukat sarakinxa, kawkhatix jumax jiwxtaxa. Kawkhatïxa tataxasti jupaxa jiwayix munanxa. Kawkhatï mä ukatsti. Ukatxa, uka ajunupansti mayaki, ukatxa llakisxi, ukatxa sara, aw nayax sayiritwa, jumasti alaxpachar saratax sasa, ukham jupasti, ay, jayp'uxiwa sasa. Tataxasti. Ukatsti, kawkhatï jupaxa wawanakampi, wawanaxi, ukatxa jupaxa seminario saramsituxa. Ukat utjarakinxa walja seminaristanaxa. Ukat jupanxa, jupasti walja ukanxa, uka escuelanxa utjarakin walja seminaristaxa. Jani khitinsa tatapax utjanti. Ukatsti tataxikiw jupax jutaraki sasa. Kawkharukis, kawkharus jumax yatiqta, nayax khayaru nayax yatiqta sasa, ukham siritxa. Ukatxa jupaxa jist'arak jisk'iritayna. Khitis walja wali yatichirixa, ukatxa nayaxa jupasti misionero, misionero sas jupax sarakinxa. Nayan wawaxasti. Jupaxa jayt'iw mayik, jumax churtaxa, ukat jupax jayt'iwa, jani sum lurki. Nayan wawaxasti, uksuxasti sasa. Ukatxa mayaki, aw, nayax lurt'a sasa, ukatxa jayt'xaraki sasa. Ukatxa nayax umuyjituxa, khiti uka iyawsañ Diosaruxa. Pasxaraki maranaka. Akatix jiwasti iyawsarpxatayna Diosaruxa. Uka uksun wali sum parlt'isiw misionero sas. Jupasti walja jan walinak lurapxi, jupasti yatiqpxi wali suma, yaticham wali sum wawaxaruxa sas, sarakirinaxa. Ukatxa nayax wali sumaxa juparu yuspagartxa nayax tataxaruxa. Kawkitixa janik seminariostakansa, uka tatapax janik jupar uñtasir jutapxänti, nayan tataxasti jupaxa jutiwa, ¿no? Ukham wali kusisita, ukatxa wali kusisita yuspagart Diosaruxa. Jilataxasti, jupaxa usutatayna uka malaxa, ¿no? Tataxasti, jupax pinst'asitayna. Ukatxa doctoraw sari, ukatxa, ukankaskatayna, uka señoraxa, mä warmi ukankaskatayna. Kawkhatix uka waynir uñtataynxa, ukatxa mä jan wal ukankaskatayna, ¿no? Ukatxa tataxasti, ukatpach uñtatayna, ukatxa mä urusti, ukatxa sarata, ukatxa uñtasitayna. Uka wali q'umarakisa uka wañuxa, sasa. Khitisa uka q'um luru, sasa. Khitisa uka, jupa park, jupaw, hijo. Kunat jupasti jutañapax aka lurixsti, sasa. Jupas doctoratayna, ukatix usunakaxa, khititix uka jaqinak usuntixa, jupax uñtixa ukanakaruxa. Tataxasti, ukatxa, ukat kamxarakitayna, uka techonak, ukat taqpach jupaxa lurtatayna. Tataxasti. Uka manq'asipxan, ukatxa doctora, kunjamas jumax ukham lurtaxa, sasa. Ukatxa doctor, nayaxa wawanitwa, sasa. Uksu jupaxa, janiw wali suma, wali ch'amanikiti, sasa. Janiw nayaxa qullqinikta, doctor, jumaxa nayaru yanapt'am, am suma sas, ukham sarakinxa. Naya wawaxasti walja usunina. Ukatsti, ukaxa wali suma, wali q'uma, uka wali ch'ama, ukhamawa jichhüruxa. Jupaxa, jilataxasti 70 añonixi jupaxa. Nayaxa wali suma yuspagartxa, sasa. Ukatxa nayax wali sum parlt'asipxta. Ukatxa tataxasti. Ukaxa wal munanxa jupaxa. Jupaxa janiw wali sumaxa sas ukham siskit uka hospitalaruxa. Ukatsti. Mä jaqisti, ukatxa uñt'asiñxa, uka taqpacha aka campopacha jupax jaytiw tataxaruxa. Ukatxa jani mas, ni kuns qullqinitxa, ukatxa jan qullqin ukhamantayna nayrjaxa. Ukatxa mä saca, ukatxa arroz apanipxatayna, ukham jupax sarirïtaxa. Ukatix uñtasitayna uka jiwas jakawisañänxa. Ukatix jupasti wal munana wawaparuxa. Yonsupasti uka. Ukatxa Chongyun sarxatayna. Ukatixa jupaxa saratayna. Uka jilatanaxa wali suma, q'uma, ukatxa, ukham, jupasti wali suma sarnaqaski, ukhamaraki arunak wali sum parli sasa. Ukhamaraki nayaxa yusparartha, kunjamas amparun ukapax tataxansti, walja irnaqi, jupaxa doctor, ukhamxa wali q'um jup tataxa wali churat ukatsti, ukatsa jupaxaraki luraratayna uka taychunaksa ukham, ukatxa wali suma, ukham wali, uka, jupan masipa ukham, jamaxa purxiri uka doctoraxa tataxampi. Ukatix nanakaxa sarapxarixta, ukaxa jupaxa janiw churkitati walikiskiw, ukhamaki wali suma, ukaxa lura. Ukatixa tataxasti jiwxay murxa, ukatxa nayan wawaxasti ansa sas, ukham satawa. Ukatxa mantapxta warmixampi, ukat sapa tataxasti, inkiñan ukankaskanxa, ukat qunt'asi, ukatxi waliq waq'aqi, wilaki waq'aqi. Ukatxa wal sustjasitx nanakaxa, ukat warmixasti, ukatxa jachxaraki, nayax jachxaraktxa, ukhamanxa, ukhamanwa. Ukat amuyt'asipxtxa, ukat muñjapxta, wawax tataxasti jiwxaniw sasa. Ukatxa pueblopar ukaru apxtxa. Ukatxa tata de once sasa, ukham situxay, masurusti. Uka sintunsi, ukansi. Wali sum sarañas, sarapxaristi sas. Jani yatipti kuna ukatxa, nayax wali suma, ukhamaki purxta ukaru. Jumasa qant'asipxtam sasa ukatxa. Ukawa uñtxapxta tataxarusta wali suma kasa, tataxaru wali mä kanchir wali suma uka munatañxa chuymapat ukat qant'apxam sasa ukham wali kusisita ukham sapxta ukatxa jiwxi. Jilataxasti. Japón ukankas, ukatxa jutatayna Japón, ukat jutata, ukatxa ratuki jupaxa jutatayna, ¿no? Ukatxa arum, ukatxa purini. Ukatsti, uka barco janis jupax munxapxarakit, ukat mistuñxa. Ukatix patatixasti juti, jupasti purinixaraki, ukat wali, wali llakisitayna, ukham llakisi, ukhamaki jutxatayna. Jani nayax wali sum lurkti. Kawkhatix patataxasti jiwxatayna, ukatxa puebloparuw sarapxtxa. Kawkhatix sintunsi ukansi. Ukatsi janiw wali suma makhatañ purkit jupasti sas. Ukatxa, nayax wali yuspagartxa sasa. Jumasti, jumanakasti kantapxaña sas ukham. Ukatxa kantapxaxtxa, ukatxa tataxasti katuqaraki, uka Diosaru iyawsxaraki. Ukatxa ukhamaxa, tataxa jiwxi. Ukatxa sapa maynitak nanakaxa urt'aspxtxa. Kawkhatik katuqapxa, jupanak katuqapxam salvación sas. Kawkhatixa, uka maransti utjarakinxa guerra ukat tataxa jiwxi. Jani nanakax wali suma aka Diosar iyawsaña, aka arunakxa, jani kuns yatipkti. Ukatsti nanakasa parlapxta, ukatxa purini aka arunaka wali suma qhana, ukat jananakaxa Diosaru iyawsapxta, ukatxa urt'asipxta juparuxa. Ukatxa wali suma, tataxasti wali sum, wal munanxa tata uka masinakaparuxa. Masinakapasti jupanakaxa wal umt'iripxänxa. Jupasti, naya umt'iritu, janiw Diosaru wali sum iyawskiristi sasa, ukhamaki, ukham sänxa, ukat pasxatayna, uka usupasti, ukat jiwxi, ukatxa jupaxa iyawsxi, ukatxa familiaxasti, ukatxa mayninakasti jumanakaxa ukhamanaki urt'asipxa, mayata, maya jilata, maya, mayat, mayat, mayat sas ukhamxa urt'asipxa. Jupasti ukhamasti wali suma aka arunak liyt'apxtanxa. Ukatixa uka nayrapasti uka rey Herodes sasa jupaxa. Ukati judionakasti janiw jupax sectanku, jupax sectanxa, ukham jupaxaxa, jan uñisitayna, uñisisitatayna, ukhamarxa, ukati Jacobo ukhansti. Ukati judionakaxa wali, jupanakaxa wali kusitanxa. Ukati Herodes wali suma, jupaxa jiwayañ munanxa, Pedronsa. Jupasti, uka Pedror jupaxa katuntañ munapxatayna. Ukatxa katutapxi, ukat carcelaru mantayapxi. Ukati jupasti uñjatayna Jacoboruxa. Ukati rey wal munanxa, Pedror munan carcelar ukatxa. Kawkhatixa jupaxa, ukatxa phisqan untañapxani. Ukhamawxa Pedro carcelan soldadonakampi wali uñataskana, ukampis Tatitur arkirinakax Diosan oracionank jan inantasa jupatak mayipxänxa sasa. Akansa saskixa, jupa Pedrosti jani ukhamasti, ukankasti. Kawkhatixa taqpach uka Pedrotaki. Kawkhatixa Diosax oraciona uka taqi qhaqinakasti juparu urt'asipxänxa uka Pedrotak, ¿no? Ukhamatisti sasa. Jumanakas ukhamaraki. Kunjamas akaxa saskixa. Kawkhatixa uñakasti mä usutaski. Kawkhatixa utjaraki jan walinakxa. Kawkhati Diosasti wali, wali chiqpay ukatxa jumasti, ukaran ukhamxa urt'astaxa, kawkhati naya tataxasti, jiwxarak ukat k'utxtxa, uka coreano kutsi, wali suma nay qhan amuyt'asktxa. Kawkhati sapa maynitaki jupanaka, kunjamas Diosaxa wal Diosasti ukat yanapt'asistu. Kawkhati Diosasti ak munanxa, ukhamaraki Diosa ukatxa ist'arakitu. Jichhakama. Kawkhatixa ninayax mä jaqiru mayt'iti, Diosaruki mayt'i, Diosaw, Diosaw wali sum churitani sas ukham. Akanxa wali suma uñjtanxa, rey Herodes, kawkhatixa Jacobor jiwaytayna. Ukatxa, uka discípulo Diosanxa, ukatxa, ukatxa wali suma. Jupasti janik jupar munankati. Ukat jupasti, ukat Pedro carcelar soldadompiskatayna ukat. Ukatxa 12:5 ukhanxa. Ukhamawa Pedro carcelan soldadonakampi wali uñantaskana sas ukhamaskana, ¿no? Ukampis Tatitur arkirinakaxa Diosar oracionan sasa. Mä nayaxa juparuxa sijistu. Kawkhatixa jumanakax jan walinak utjanxa, uka familiaramxa jumanakaxa urt'apxam Diosaruxa. Diosaruw jumanakax mayipxam. Ukatxa mä urusti pastor jawsapxitu. Tataxasti wali usutawa sasa. Y jumakiw, ukasti, jani kuns uka qullq maykti sasa. Jumasti. Jani kuns luririst jumataki. Nayasta, kuti Estados Unidos, akankas Corea, ukhamatu. Kawkhatixa. Kawkhatixa Diosaru iyawstanxa. Ukatxa Diosaru wal taqpach jan walinaka ukatxa t'aqistanxa uka Diosaru parltaxa. Ukatsti, ukampis Tatitur arkininakaxa Diosax oración jan inat'asiw jupatak mayipxänxa sasa. Ukhama sarakix, ¿no? Ukat sasa ukatxa. 16 ukhamxa, ukhamaw, ¿no? Ukanxa, carcelanxa. Pedrosti carcelanki, ukatxa jupanakasti Diosaru urt'asipxän, Diosaru mayipxänxa jupaxa. Kunjamas aka wali suma. Kawkhatixa mä kuns utjtanxa. Janiw wali sum importante uka. Ukatxa Diosaru urt'astanxa. Nayaxa wal nayaxa urt'arakta Diosaruxa, ukatxa Diosasti ukhama ist'iturikiwa, jupaxa ist'ituwa sa. Ukhamaxta, nayaxa parltirist, akharusti, anchhit parlt'iristi, ukat wal jani ni tukuyirkiristi sasa. Ukham Diosax yanapt'it nayaruxa. Kawkhatixa jan walinak utjtanxa, ukatxa t'aqhisiña utji, aka, ukatxa Café Omniamasti. Kawkhatixa uka dificultad utjaraki. Jumanakasti Diosaru, ukatxa wal jumaxa saraptanxa uka familiamasti, ukat jumaxa mayti, amayiñäni sasa, iyawsañäni Diosax, Diosax ist'itaniwa sasa, urt'asiñäni sasa. Ukhamawa. Ukatxa taqpacha llukt'asipxan, ukatxa parlapxan, ukatxa urt'asipxan. Ukatxa mayat mayat urt'asiñäni sasa. Kawkhatix jumasti Diosaru ukham mayiris mayisma. Kawkhatix akasti, jani kuns utjaspasti, Diosasti nayampiskiw sasa, uka urt'asiñäniw Diosata, Diosaru sasa. Jichhürusti, aka rey Herodes jupasti. Jupaxa, janiw munkati uka rey Herodesa. Janiw ukankaskayänati, ukatxa jiwayatayna. Ukatxa judianak wali kusisitaskanxa. Wali suma, wali suma sasa. Uka rey Herodes jupasti. Ukasti, uka Pedror jiwayañäni sasa ukatxa. Ukatxa soldadonampiw, ukatxa kawkhansa, ukatxa 15 soldadonaka ukankaskanxa, ¿no? Uñt'ata, uñjapxanxa Pedroru. Ukat ukampis Tatitur arkininakaxa Diosat oración jan inapt'asin jupatak mayt'asipxäna sasa. Kawkhatix uka judionakasti, ukatsti Pedro ukankaskan, uka carcelaskanwa, ¿no? Ukat, uka khititixa arkininak, Diosan arkininakasti. Diosan arkininakaxa kuns lurapxänxa. Jani kuns ukham lurkänti, ukasti jupanakaxa wal urt'asipxänxa, mayipxänxa, Diosaruki mayipxän jupanakaxa. Ukhamasti, uka carcelanaka, ukhamasti, ukhamaw sasa. Dios, ukhamaw sasa. Diosaxa akan jakiwa aka chuymasan sasa. Jumasti jawsita, ukatxa nayaxa, nayax jawsirista, nayax jawsirïtwa, ukhamaxa, jilataxa, jawsituxa, uka urt'asim sasa, uka urt'astaxa jumasti, uka Diosax wali suma ist'ixa. Nayasti, nayax jiwxañ muntsa. Pedrosti wa, uka jupaxa carcelan jiwañapanwa, kawkhatix Diosasti, uka rey Herodes ukasti. Wal jupaxa muni jiwayaña. Kunsisa. Uka mä urunsti jupaxa, mä urunsti jupaxa, Pedroxa, ukatxa, jani kuns utjkänti wali sumxa. Jupaxa Diosaruki mayitanxa. Uka wali Diosaru iyawsapxi. Kunsisa ukhasti. Taqpach jiwasanakasti. Jaktanxa. Janiw wali sumxa, wali sumxa, uka, akanak, aka, janiw, ukatxa usuntatayna, ukatxa, janiw jumaxa jakiñu. Ukhanakasti, ukhanakasti kuns, ukatxa uñtan, uñtan, Diosaruki uñjtan. Ukatxa akanakasti, ukatxa pastorarukiw sista. Pastor, kawkatixa mä tatasti, uka usuntata ukatxa jiwa, ukat kuns luraspa. Aka Estados Unidos uka markansti, kawkatix jupasti sirituwa, jisa, nayaxa urt'iristwa, sas. Aw. Jilatanakasti, ukasti. Kawkatixa tatapasti ukatxa jiway, jiwxa muñjaraki ukasti. Uka mawa, sasa, ña, ukhama jiwxpan, sasa, nayax, janiw waynakiti jumaxa ya, achichixiw, sasa, ukan, kawkatixa, ukhama uñjtan, pastor, sasa, tataxasti, uka usutawa, sasa. Jani kuns luri, jumax jan junt'amti, sas, kawkhatix, kawkhatix, ukankasktixa, urt'apxan, tataxatak, sasa, ukhama, ukhamarak nayaxa urt'ariktu jupataki. Ukaxa Diosaxa, uka, ukankaski, uka Diosaru mayt'axa. Ukatxa nayaxa, kunjamas Diosaxa, Pedrosta ukhamasta, ¿no? Ukhamasti, Kawkatixa jupasti wal urt'apxatayna Dios jupataki. Kawkatixa ukatsika Herodes katuntatayna ukat Pedroruxa ukat, ukat jupanakaxa urt'apxananxa. Kawkatisti, Dios, ukatxa alwaxaraki, jupa jiwxa ya, jiwxan, ukatxa Pedrorux jupasti jiwxaraki, jiwxay usuyt'a ukhaki faltaraki. Kawkatixa, jumanakaxa wal yatiqapxam akxa. Kawkatixa mä familiasti ustaski, jilata utjaski, pastor, tataxa, tataxa usutaskiwa, jumax urt'am sasa, janiw jumaxa jutam sas uk munti. Kawkatixa, ana jumasti Estados Unidos, ukankasktan nayax Coreanxa, ukat urt'iristwa. Ukatxa, nayaxa Estados Unidos ukham, ukatxa mayaki, urt'añani, ukatxa, ukatxa partanxa, akasti jani walikit sas ukham siristi. Ukhaman, ukhaman Diosaxa sas. Jesusasti. Kawkatixa wali suma jupax q'um lurani Diosaxa sasa. Janiw ukatxa nayaxa ukhama Diosaru urt'asirïta, ukatxa wal nayaxa wal uñjta, kunjamas Diosaxa uka jupanakaxa wali q'ums lurxapxi, lurxasxi. Ukatxa yaqhasti, jani nayaxa, jani puerta akhanka, Akhakiw jiwaxa, jiwxawa sasa, ukhamaw, ukatxa Pedro sasa. Ukatxa, kunjamasix sixa. Kawatixa misión ukansti. Kawatixa urt'am sasa urt'apxi. Kawatixa mä jilatanakasti, maya jilatanakasti sasxarapxi, urapxam sasa. Jilatanakasti nayax jiwxaw sasa. Jumasti, wali suma ukhamawa sasa. Diosaw uka lurixa. Ukatxa wali mayatxa luri, luri ukhama. Jumasti urt'amxan, ukata urt'am sasa. Diosaw jumaruxa ist'antanwa sasa. Nayaxa, ukhama nayaxa pinst'asta amuyasta, jupaxa ist'i. Ukatxa jumar kunjamas wal salvi Diosaxa. Wali qhana suma, ukhamaw Diosax salvacionapaxa. Kawatixa uka jakawtanxa, jaktanxa akaxa. Kawatixa walixa q'um luristu jupan wilapampi. Diosax wali ch'ama, ukatxa. Jumpasti nanakampiw, jumampi ukhamaw, ukhamaw Diosaxa. Dios. Jupaxa ist'iwa taqi, taqi kun sastaxa ukaw Diosaxa ist'i. Kawkhatix mä tatax ukaxa. Ay, suma pastor sasa, tataxaw usutatayna sasa, ukhama, ukhamaw jisa, nayaxa urt'awa, jupatakixa, ukatxa nayaxa urt'awa, jupaxa usutawa, jupan tatapax usutawa sasa. Ukatxa, yaqha jilatanakasti ukhamaraki urt'apxani, Dios tata, sasa, sasa. Ay, yuspagara, tataxasti, niya, ya, usut, waliriskiwa, sas, ukhama jupanakaxa sasxapxita, ukatasti, jichhürusti. Jichhürusti, jumanasti janiw ikiñ kaskam, ukatxa nayaxa, jupan jimasixarux sasa, pastor sama sasa, pastor, nayaxa sariristu kawkhatix jupan jakaski, jani nayaxa puerkti, nayax ukin awitankasta ukatxa, qunqara ukatxa, ukat nayaxa lurt'ayasta, ukhamaw Diosarux maytha sasa, ukjist, janiwa sasa, Diosaw, kawkhatix nayax Diosaw mayirxa, ukhamax Diosaw churitan sasa, nayax ukhamatwa sasa, aka, jan iyawsi, jan walinak lurtha, aka, jan walinak utjintu sasa, ukhama, jumasti, Diosaru urt'am sasa, uka urt'aña Diosaruxa sasa. Kawkhatix mayaki chuymasansa, wal suma, ukham Diosaru mayiñani. Mayaki lurañani chuymasansa. Ukatxa khititixa usutaski, ukatxa taqpach, juk'at, juk'at, ukatxa kutxi. Dios. Jupasti wali qhana ukhamaw, jupaxa wali qhana ukanaka saski. Jupasti Diosan wawitanwa. Kawkhatix Diosaru maytanxa, ukat yuspagirtan juparuxa. Wali kusisitan ukhamaw, Diosax churituxa, sas ukhamaw. Dios pastor, Dios, ukat doctora sasituxa, janiw uka, janiw situxa. Kawkhatix Diosaru maytxa, jupaxa, uka wali suma, ukat janiw usutaxiti, juk'at, juk'at, jupaxa, jaqi, sasa, ukhama wali suma, jupaxa. Taqpach masimaruxa, jawsam, sasa. Ya, sarañani, mä q'asiksurañani, sasa, ukhama. Ukat mä chuymampi jakañasa. Uka iglesian ukatxa mä familiakitanwa, aka iglesianxa jani jilatampi, kullakampi uka mayakitanwa. Aka kunasa sasa. Kunasa. Mä jilirus juri ukatxa urt'asipxañäni Diosarusi. Masarut, ay, nayaxa jupampi igual perd'iyasta sasa. Jilatas, perdont'ita jilata sasa. Kunatsa sasa. Nayasti, jumaru perdont'ita, nayaxa. Nayax ukhama parltañ munt sasa. Jumasti urt'ama nayataki, nayax jumataki urt'ä sasa. Ukatpï. Jani ukham, uka déjame sasa, ukatix mä jilata ukhamaski. Jumasti urt'am Diosaru. Ukatix mä jilata, ay, sasa. Tataxasti, tataxasti walixiwa sas. Aw, tusutaskanwa, niw nayaxa kuns aka armaskati, Dios, ukatxa, ukhama lurxa sasa. Ukatixa, ukat llakistan, ukatix jan walirak utji. Janiwa ukatxa urt'astanxa Diosar, adiós tata. Ya, yuspagar tataxaru wali, jan uka usutxa wali, walixpan tataxaxa sas ukhampa, ukham urusti. Ukatixa, ukata chuymasampi, ukhamaw Diosaru mayantanxa. Janiw jumasti, ukatix Diosaru maytaxa, ay, janiwa aka walinak lurtxa, akan aka lurtxa, jumasti, jumax yaqharu parlam, yaqha jilataru parlam, ukatix jupasti urt'arakitniwa, chuymataki, juman chuymataki, ukatxa juman, kuns jan walin ukan familia utjiraki, uka utkatak jupaw urt'ani. Ukat jumanakaxa, ima, uka wal. Ukat taqpach jupanakax urt'an sasa, mayataki, payataki, ukham urt'an sasa. Ukatxa Pedrosti carcelankaskanxa. Kawkhatixa khitinakas uka Diosaru arkapxänxa jupanakaxa, o Diosaru urapxatayna. Ukatixa, ukat jan walinak utjatayna, jan walt'äwinak utjatayna. Diosasti mayaki parlt'asina. Akanaxa, uka payat urt'asipxtan, payat phisqat sawtat ukham urt'asipxtanxa, aka jan walinak ukatsti, Diosasti wali sum, ukatxa wal Diosaxa yanat'asipxtan. Ukatixa taqpacha jilatan, kullak ukhamatayna aka iglesianxa. Kawkhatixa urt'aru Diosan, taqpachan urt'astanxa. Doctorasarka, janiw ukhamasti, janiwa, sasa. Jupasti wali kusisitana, sasa. Kunjamarakisti, jum ukhamati. Jupanak ukata amuyt'astanxa ukhamaxa. Kawkhatixa jupasti. Kawkhatixa ukham Diosasti uka jakaskiwa chuymamanxa. Ukatxa jan amuyt'asinxa, kawkhatixa jan walinaka utjaski. Akaxa kawisansti. Kawkhatixa uka usutatänwa, ukat jan walinaka utji. Uka urt'añäni, ukatsti, nayaxa, nayasti, sasa. Ukatxa urt'añäni, nayax jumax urt'am, nayaxa ukhamaraki Diosaru mayixa, sasa. Ukatsti mayaki chuymasi, chuymaxa kutxi. Kawkhatixa Diosasti, jan ukham wali, Diosaxsituxa, nayaxa mayita, nayax ukhamaraki churama jumaruxa. Kawkhatixa uka jisk'asta ukatxa jumasti. Ukatxa jawsita, uka jawsixa ukat sirakinxa, ajisa sasa. Ukhamawa, ukhamaw Diosax sasa, janiw jumax qullq churtati, urt'am sasa, janiw kunsanan jumaxa gastkatati, jumaxa ukhamaki parltaxa sasa, kawkhatixa walja, yaqha sastaxa, akaw sasa. Nayaxa jumatakiw urxa sasas. Ukat mä chuymampiw urt'asiña sasa. Ukaxa Diosasti wali suma uka arunaka Diosaxa ist'i. Kawkatixa, kawkatixa ukaxa wali suma, como urt'araktanxa, ukat mayampi urt'araktanxa, ukatxa Dios Tata, nayaxa ukhamax, nayaxa wal, nayaxa, kawkatixa, nayaxa urt'ata. Kawkatix Diosa sirakixa, kuns muntaxa, sita sas, kuns muntaxa sas, ukham sirakixa Diosaxa, ukat naya churamawa sas, ukham sixa. Kawkatixa Diosa, jupampiw nayax yuspagarstxa, nayax ukat, janiw ukat taqpacha, mayax jilaltanakasti, jan walinak, jan walt'äwinak utjarak ukatxa, Dios Tata akanaka, jumasti urt'asmat nayataki sasa. Ukatxa mayasti, uka jilatanakasti, uka yaqha qullanakasti, ukhamaraki maytanxa, niyanxa, niw nayax, nayax, ukhamasti nayax juparu maytha sasa. Kawkatix khitinakax jani tiempo utjkiti ukatxa jupan, ay, Dios, ukham, janiw, kawkatixa, jumasti mayt'asma, ay, Dios, yaqha, paysan, utja, jilatasti, jum wawt'am sasa, ukhamaw sasa. Akana juti ukat sarxaraki, ukhamarakiw aka cosanak pasxa. Niya nayax ukham luristi sasa. Uka iyawsik ukatxa, ukatxa, utjayaki. Ukhama wali kusisitayna. Nayaxa wali sum, nayax juparuxa uñt'ta. Ukatxa, chukxarak ukatxa nayaxa saraqtxa. Jupax mayaxa, más veces umt'atantayna. Ukatxa, uñt'ayitu uka licencia conducir ukaxa, saramutamaru sas, ukham nayaxa sistxa. Kawkatixa policía, juma uñt'ayit, ukatxa, katxatasmaxa, ukat carcelar apantatanma sas. Ukham siritxa, saram sawatmar sas. Ukhamata, kawkatix 8000 dólares ukhamaw sas, ukat jilatan ukatxa, jani kunsu. Jisa sasa. Kawkhatix jani kawkha sasa. Jani kuns nayaxa jist'arakti juparuxa. Jupasti wali yuspagarta nayaxa. Uka jilatasti katuqarakiw salvacionxa. Ukasti marusti. Ukasti jupasti wal iyawsitu. Ay, yuspagarsit sasa, wali jiwakiw jupax sas, ukham situxa. Maya, mä juk'itakiw jupax sarax sas. Kawkatixa, jilataxa, ukatxa, mikurap apxapxi ukasti, jani kuns chhaqata uka chukantata sasa. Wow. Ukatxa, chukxatu mä jaqisti, ukatxa salvación katuqaraki, sapüru chukxitpani uka jaqinakxa, ukat jupanakaxa katuqapxaniwa salvación, ukham nayaxa amuyt'asiritxa, ukatxa may amuyt'ayastxa. Janiwa utjiti, ni kuns naya wal sum naya lurkti sas. Mä urusti nayampi Diosamp sarxaxa. Kawkati Diosampi jupaxa perdont'itu jupasti. Kawkati jupaxa. Jupaxa, kun, janiw nayaxa, Diosarukiw iyawstxa nayaxa. Nani nayax puerti ukatxa, Diosasti ukhamaw sasa, nayan parlirika, kawkatixa, aka llakisim sasa, ukhama puerti, kawkati jumaxa llakistaxa, nayan jakawisa, juman jakawisamaki, jumax amuyt'astaxa. Kawkatixa Diosaw iyawstaxa, taqpach aka jan walinakxa pasxa aka jakawisanxa, ukatxa tukt'ayxaraki. Ukatsti, ukatxa irnaqayatanxa, taqpacha jilatanakasti ukham jutaxapxaraki. Jupanaka uka wali kusisitanwa jupanakaxa. Jupasti mayak jilatasti jutaraki, ukatxa q'um lurt'a, wali sum nayaxa jupar yuspartxa. Jay jichharasti nayaxa juparuxa yusparktawa, jilata, jutam sarañäni, aka arunak parlañäni, ukatxa sarapxa parlaña, aka arunatxa sarapxa, ukatxa wali kusisita ukhamarak parlt'astanxa, ukatxa utjaraki jan walinakxa llakistanxa, uka utjaraki. Ukhamanakax ya wali amuyt'aptati. Kawkitixa ukatxa, jakawistanxa. Kawkitixa Diosaxa jiwxatayna ch'akatatxa, ukatxa taqpach wilapampi jupaxa q'um lurastu, ukatxa Diosaruw yuspartanxa, akhanxa saskixa. Kawkitixa, Herodes katuraki markapampi Hervos sasa uka arumaxa, Pedro pani sudanampa taypinxa ukiski cadenampiw chinunt'atayna, maynir soldadokasti cárcel ukat sisarkixa. Ukhamawa Pedrox carcelan soldadompi wali uñjataskanxa. Ukampis Tatitur arkirinakaxa Diosar oracionan jan inawt'asin jupatak mayt'apxanxa sasa. Mä urusti ukat sapxanxa. Herodesixa, qharür marka nayraqataxa ipsu siskan uka arunakaxa. Pedrox pani soldadompi taypinxa askinxa cadenakampi chinuntat ukhamaskanxa carcelanxa. Ukatsti, ukampis Tatitur arkirinakaxa jupax wali urt'apxanxa Diosa. Kawkitixa jumanakasti uka wali irnaqaptanxa, jumanakax urt'apxa, kawkitix jumasti urt'astaxa Diosatakixa, Diosa mä jilatanaka ukat mayt'axa, Diosaxa ukat lurixa, uka wali sumawa, wali ukatxa urt'astanxa. Ukata Pedrosti, jupa ukampis Tatitur khititix jupanakax arkirinakaxa Diosata oración jan inakt'asiw sas jupaxa mayipxarakinxa. Taqpacha ukatxa, jupaxa wali sum, wal munanxa jiwayiña. Pedrosti, mä uruta ukatxa Herodes jiway munanxa. Herodes katutar marka nayraqatarus irpsu siskan uka arumaxa, Pedrox pani soldadonak taypimpi ikiskana sasa. Ikiskana sasa. Kawkitix jupaxa, nayaxa jiwata, uka jupaxa ikiskanwa sasa. Ukatxa mä qhanxa, ukatxa, uka angelasti sänwa, jank'aki cinturonampi chinuntasim sasa, wiskhumpi wist'usim sasa, wiskhumpi sasa. Pedrosti uka arunakas luri, angelasti saskanikinwa irnaqasim, ukatsti arkita sasa, ukhama, ukampach Pedroxa angelampi mistupxanxa. Ukatsti, jupasti, jupaxa mistxu. Ukat mistxu jupaxa, ¿no? Ukataxa uka dificultadanak utjaraki, janiw jumanakaxa llakisipampti. Diosaxa, ukatxa Dios jumanakaxa wali, jank'ak jumanakaxa urt'asipxam, Diosaruki mayapxam. Ukatsti Diosax taqpach uka luranixa sasa. Diosaw irnaqani juman jakawimamxa. Kawkitixa ika iglesianxa akhan saskixa, kawkitix khititixa, Ukat ukhamaw Pedrox carcelankaskanxa sasa, ukhamaw sisxa akax, ¿no? Ukapis Tatitur arqueronakaxa Diosan oracionan jan inaqt'asin jupanakat ya mayipxänxa sasa. Ukatsi mä urumasti jupaxa jiwayatanwa sasa. Ukatsi Pedrosti khitis mitsu, uka angelax mayqi ukatxa, uka cadenanakasti, ukat angelasti sänwa, jank'aki sasa, ukham sarakïnwa, ¿no? Jupaxa. Ukat mistsusa, jupax arkit nayaruxa sasa, ukhama jupasti, jupaxa, uka Diosan mayir guardia, ukhamaraki payir guardia pasiskinxa. Callepi ni mayasti, ni payasti, jupaxa, guardianakax wali sunqini sasa. Kawkhatix pusisti, jupanti uta, ukapti, ukat mä calli pasaskanxa, angelasti sapakin Pedroxa usis sasarakïxa. Ukapachaw Pedroxa amuyt'asi, ukatsti sänwa. Chiqpacha, chiqapunis Tatituxa angelapa khititanixa sas. Herodesan amparapat qhispiyañataki, ukhamaruxa judionakax amparakatsi sasa. Qharürusti jupanwa jiwayatayna, ¿no? Sasa, jupanakasti uka iglesiasti walja, Pedrosti, ukat chiqpachat janicha sasa. Jupasti janiw jupax iyawskanti. Diosasti. Aka lurixa Diosaxa. Uka jiwasa ukhamarakiwa. Jumanakasti janiw jumaxa ist'ktam, jumanasti urt'am, Diosaru mayim. Ukatxa, kawkatixa jumasti jilatan jikistaxa jupanakaru ukham sarakim, urt'am nayatak sasa. Diosasti ukhamarakiw Diosaxa sasa. Janiw jumanakaxa Diosaki urt'am, jumaxa Diosaruki mayim. Ukatsa taqpach uka lurayxana. Dios Tata jupaxa jumawa, uka lurtataxa sasa, ukhamawa. Ay, jilata sasa, ukhama, nayax urt'am jumataki, wali, wali ch'amampi sart'am sasa. Ukatxa mayampi sarta, mayaki sartantana, mayampi, payampi, ukatxa 12, 30, ukhamaxa Diosa urt'axa, ukatxa Diosaw trabajo irnaqani, ukan jawit, aka rey Herodesaxa wal munanxa jiwayañan Pedror, ¿no? Ukatxa, Pedrosti uka carcelankaskanxa, katuntayatayna, ukatixa uka mä angelasti, mä arumasti mandatayna, ukatxa taqpach kunxa apsusitayna, ukatxa saraki, ay, ay, Pedro, janiw manqhankit sasa, qhankaski, ukatxa juparuxa jist'arampi, way sasa, ukhama jupaxa, qhan ukatxa, Diosaw akanak luri. Ukatixa Diosaxa wali sumanak luri, ukhamaraki jumasti Diosampi jakta, Dios, aka walispasti, aka lurasispati, sasa, uka Diosasti, kunjamas lurasi Diosa, ukhama sasa. Nanakasti janiw ukhamaxa kastapxtanti, ukat sixa. Ukat jawsapxam aka pastoraru sasa. Ukat urapxam, ukat jatixa, kawkatixa yaqha paisanakaskta jaktaxa, ukhamaraki urt'amxapxay, ukat walikiskiwa, mä chuymakiwa, uka Diosasti, uka oraciones ist'aniwa sasa. Nayaxa taqpacha urunakasti, jupanakax jawsitaniwa sasa, ukhama, uka walikiskiwa. Ukat pasxaraki. Jani khitis ukhamxa jawskititi. Kawkhatix liyt'araktanxa ukasti, taqpacha Diosaxa, jan kunani q'um lurituxa Diosaxa. Kawkhatixa nayax jikista, khitipis jikistxa, nayaxa parliritu akxa. Nayaxa walja juchanïtwa sas ukham parli. Kawkhatix Diosaxa ch'akatatanxa, ukatxa, nayaxa jani kunxa, kuns wali q'um luritu jupaxa, sasa. Janiw ukanaka, jani nayax improstituta sas. Diosaw wali q'um lurituxa, ukatxa wali q'um luritux nayaruxa sasa. Juman chuymamasti, janiw Diosaru saraqapxpanti, Diosaru wali mayaki Diosampi, Diosampi wal parlapxam jumanakaxa, jumasti ult'am Dios tata sasa, ukham parlt'asim juma, ay, ukatsi parlam aka veciniru sasa, yaqha jilatanakar parlam, Diosasti akham, ukatsi juma ult'am jupataki, ukat jupanakasti jumatak ult'apxarakini. Ukatsti wali suma uyakaxa, wali sumarakiwa, jumanakasti, aka iglesiansi. Kawkhatix jumanakaxa, akasti, Diosasti ukhamaxa. Kawkhatixa, ukhama Diosari mayiptanxa. Kawkhatix jawsapxituxa. Jawsapxituxa, nayasti. Naya mayakitwa sasa. Naya wart'iristwa. Mayaxa ukham, ukatxa ukhamaspa, mä 10 minuto, 10, 15 minuto, ukhamaxa nayaxa ult'irit Diosaruxa, ult'iristxa. Nayaxa ukham luriritu, luriristxa. Jumanaka ukhamaraki ult'apxa, taqpacha ukhamaraxa, ukatxa parlapxa, uka panpacha parlapxtanxa, ukatxa wali suma qhana ukham lurisxista. Aka maransti Dios, uka mä urunaka phaltaxa, ukatxa tukuyxani aka maraxa. Aka maransti wali Diosaruki uyastanxa, ukatxa Diosaruki mayastanxa. Kawkhatix tata mamampi, uka Diosasti, ukhamarakiw jumampiski. Jumasti wal Diosaru mayipxam. Uka, janiw ukhama, nayax Diosaw wali suma, waliskiniw Diosatakixa. Kawkhatix ukhamasti jumaxa parlt'asman Diosaruxa. Kawkhatix jumaxa wali suma q'um wali kusisita ukham Diosaruki iyawsam. Kunjamas Diosaruxa ukhamaxa nayanxa. Kawkhatix nanakasti ukhamaraki, jani nayax wali uñjti Diosaruxa, kawkhatix jumaxa Diosaru, uka Diosaru walja Dios pagara. Al final lo he dicho bien.